tadi apa keterangan dari anggota kan dia bawa senjata nodongkan anggota ke pas pampres, langsung sama anggota di rebut sama anggota lantas ya Pak Dir ya? Ya, Itu betul. berapa orang Pak Dir? Tadi 1 orang yang perempuannya dia masih di dalamnya sekarang. Diarahkan kemana Pak Dir sekarang? Sekarang Krimum Kamnek Oh siap. di Subdit Kamnek.